nombre es Camilo Aldaz, soy corredor del ciclismo de montaña. Soy de la provincia de Tungurahua, Cantón Ambato, de la parroquia Juan Montalvo. Tengo 12 años, llevo haciendo 6 años este deporte. Me gusta este deporte porque conozco a mucha gente, conozco más lugares, conozco pistas. Les hago una invitación para que se unan a este deporte de ciclismo de montaña, a todos los de la parroquia. Le doy gracias a la cooperativa Floresta que me apoya en este deporte, y del uniforme está muy chévere. Muchas gracias de antemano y muchas gracias por darme este apoyo. Gracias. Quiero hacer extensivo el agradecimiento a la cooperativa La Floresta por este apoyo, y a Camila desearle toda la clase de éxitos. Como GAT parroquial hemos tratado de buscar ese apoyo, ese fortalecimiento a esa carrera, a ese deporte que es muy significativo.